Hello everyone, hello dol rok bahai tong bhai narok phungko sang jarao jotona phungka ham lamsoko haina hai ani video tai nai tong di tini bahai na hai rabat bagana phaijak tapno rabai ko belekhan kosto kha tini kanai di ani mukhang pura kolom de sra srangjak phungjrao se kolom de sra srangai thangong kai to naro saimang khana busu jarati kosto maklai te tang khani friend song kosto klaya kai to ya heban naro phasne ji paithak jara nai tong du friend song nai tong di raba khetabo hello phung kaham jatona no kahina hai sinimang khana naro belekhan leng kha tini tabo hungkai yak suna nai tongo mo hungkai drap dut thumani dram tabok norok nai ni di koita tabok 6ta sara 6ta siko belekhan aichugo mambasao raba danani belekhan kosto no hepano kono khaina kri heda friend song norok support khaidi please kisa okay nono tabok iko bagan to norok nugui mangkhana bahai ke dut kelai nong no phungan rabat khaita phunga si jirma phayo mo ika ke kelayo iko baksa kebang kelayo baksa asuk kelaya naini di nugui mangkhana mo motamoti kelayo mo khai kom mo se kelaya kelai phano kom kelayo mo thum mani hingke 9টা সারা 9টা দিকে থুমো hello comment khlai sabai di mote kisa klayo mo phanogon te banai tanai naro igo nai ni di mo halab rogo o halab rogo waisa kasnani waisa thumnani busu kosto norok saimang khana naidi nongna phongunan tebo yango halap waisa puru hungka kai dram tijang no bolok hoisi klai risiu tesaka bora kak thone saiji maliya doctor ko da mathara ani chongmani epano kunung liya I konai nande o halabo rabat bufang tui sorry rabat dram tui kasnani dud ganang 19-20 litaran tui kasnani belekhan kosto friend song mo haigese rabat ni rang no ajina nang haina nogo asugui tongile ke borang reglak friend song haya diba kosto khlaika hangkaise bui borang rani ble nini kunu korijole bui bonono magana haino bedogui rang ria haida friend song abun bagi kosto maklayo nangkhe yak phano bai thangnai nangkhe yathek phano ma sonai tangui chana nangmo ba friend song haida naini di ko
belai kheno lengjak no tini to haipano tini borok kom yango halap diki masa tongo bo raba kesidu raba ke bo khala si jago omo khani mama no bo khai kisa lasi jang bagai tadi sari ni sau ke mokha bini mokha yang side ko borao yang side ko borao iko abo kaisa kono kaisa ari no đi thằng cả này đi mô này gì mô một cái đi có mô hai kia đâu có ta ra đi nó đó ra bắt đầu rạp nó một cái đốt bây giờ thằng ta nên trong nó vẫn nó có sừng đi sừng cái mang cái chợ oh đốt chỉ có sát thằng gặp là hara đi có mô hai kia đâu có đốt có sát đi thằng có cái balai khi nó lost tongo này này đi có mô bớt hấp mong cái đút đi ra hắn sao có mong cái đút đi ra hắn ta friend chồng thấy mong nó lên cái nong này bagai tirin bagai asal hambai